Ekwesi. Today we shall study the types of birds in Igbo language. Ndị be anyị ndewonu. Afa m bụ Ekwesi. Tata anyị ga-amụta afa nnụnụ dị iche iche n'asụsụ Igbo. Before we go on, let's find out how we can identify the birds. The first is they have wings, and the second is they can fly. Tupu anyị agaba n'ihu, ka anyị jikere onwe anyị ka anyị ga-esi wee mara nnụnụ. Nke mbụ bụ na nnụnụ nwere nku. Nke abụọ bụ na ọ na-efe efe. So, what shall we learn in this lesson? We shall learn the names of the birds and be able to identify them. I will start pronouncing the names of the birds. Please pronounce them after I have done so. Kedu ife anyị ga-amụta na nkuzi a? Anyị ga-amụta afa nnụnụ dị iche iche n'asụsụ Igbo ma mata ha nke ọma. Aga m ebido ugbu a wee kpọba afa nnụnụ. Biko mkpọ afa nnụnụ ọbụla ga-akpọkwa ya. Ọkụkọ, chicken. Ọkụkọ, chicken. Okeọkpa, cock. Okeọkpa, cock. Nnekwu, hen. Nnekwu, hen. Nwa ọkụkọ, chick. Nwa ọkụkọ, chick. Ọgazị, guinea fowl. Ọgazị, guinea fowl. Tolotolo, turkey. Tolotolo, turkey. Ọbọgwụ, duck. Ọbọgwụ, duck. Nduru, pigeon. Nduru, pigeon. Nduru, dove. Nduru, dove. Enyi nnụnụ, ostrich. Enyi nnụnụ, ostrich. Udele, vulture. Udele, vulture. Ugo, eagle. Ugo, eagle. Ụsụ, bat. Ụsụ, bat. Ikwikwii, owl. Ikwikwii, owl. Ọtụrụkpọkpọ, woodpecker. Ọtụrụkpọkpọ, woodpecker. Egbe, hawk. Egbe, hawk. Come to the end of this lesson. Please follow us on Facebook, Instagram, and subscribe to our YouTube channel at Impact Online English Studies. Please visit our website and you can contact us with our email, impactonlineenglishstudies@gmail.com. You can also contact us with our WhatsApp number. You can call, you can send messages, we will respond. Anyị abịago na njedebe nkuzi nke a. Biko, ọ ga-amasị anyị ka ị sotoro anyị na Facebook, Instagram, mana YouTube. Impact Online English Studies over 5.
chekwa ka ịfụ webụsaịtị anyị. Ị ga-amụta ihe dị iche iche na ya. Ịchọ ịkpọtụrụ anyị, nwere ike izitere anyị ozi ma were email anyị paconlineenglishstudies@gmail.com. Ị nwekwara ike were WhatsApp anyị wee kpọtụrụ anyị. Afa m bụ Virginia Ekwesi. Thank you. Goodbye. See you next time. Email la ka emesịa. Ka ọ dịkwa n'oge ọzọ.